Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ini a kriboi Granlanti tiriman kon makandra, difrenti prenspari tori ben de a talmenti tapu san Granlanti poti ai. So den wani meki a oso bow, bow oso proyekti so bun fu Granlanti kon moro bigi. Sorgu taki nofo tiriman fu Granlanti de na ini bigi oso fu kondre. Wan moi yekeyeke gi lantiman di sondro dwengi wani gwe libi lanti. Ma owktu dati Sranan kren a tapu a listi di den kari Environmental Performance Index. Na kon makandra disi owktu 343 sma tron eigenari fu den eigi dyari. A bigi skoro fu Sranan, Anton de Kom Universiteit, kisi wan pismoni fu 1 milyun punto 5 nanga 2 dala fu a UK Blue Carbon Funds. A moni disi na Inter-Amerikaanse Ontwikkelingsbank e luku fa a moni disi e waka. Disi na fu seti mangrove na ini bigi pan. A proyekti disi e tyari a nen fu Blue Carbon Restoration. Na a nyunsuman kon makandra fu dri dei wroko di psa de, dan prenspari tori di ben de na tapu talmenti na a Granlanti tiriman kon makandra fu a srefi dei kon na fesi. Moi misi Reshma Kuldipsingh go a mofo pe a taki fu namku abra a proyekti di den kari Search proyekti nanga fa a don nanga den prijs no ya so. Ministri Dasai taki en ministeria e wroko bun tranga nownow de fu tan hori wi milieu na ai nanga seti en kon moro fara pe a kan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.